сәңғат ол идеология. Жекіне қарасаңда ол неңдедер бір тәрбиеуі. Әгер да ол кішінің әхләгін тәрбиелі екен, әдәп әхләкке шақыра екен, шындай мәғнәлі екен, тұрмышыны көрсәте екен, нишләп қарамасқа? Өткен сұраулар қызық фикірлер. Өзі біздің қалық үшін біз ішілерге тиеш, әмі біз өзі біздің милеті бізіні башқа дәрияларға да торатырға тиеш. Шетіріклі проблемаларының шешу юлларын біргәләп іздейміз. Бізге тезірек өсірге керек. Баян ұнұттасы, Яңа ғасыр каналында.